Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа Аимараҳабла инхо ауааԥсыра аԥсуа телехәаԥшра аканал хәымш ҵуеит иднамырбоижьҭеи. Ақыҭауаа ирҳәоит аԥсуа телехәаԥшра есыҽны ишахәаԥшуа, ажәабжьқәа ишрызҿлымҳау, ателербага аканал арбара ианаҟәыҵ агәҭынчымра шрызцәырнагаз. Дара еиҳарак Тҟәарчалтәи, Очамчыратәи ателерадиомҩангагақәа рҟынтәи ауп асигнал шроуа. Изыцәоу ҳәа исарҳәаз убри ауп. Сара Тҟәарчал ала еилкаауа сҿыласхан ауа аҭынхала убрак былуеит. Мчыбжьыла абас иҟалоит, ҳара Очамчыратәи цифровой ҳәа акы ауп, убри ала абри Аҟәантәи иаарышьҭуа иааиуашәа, ицошәа. Ҳара ҳахьынхо абри аҩадатәи аган, Лаганиа хәа уқәланы уанцо, хаҳара ҵаҟа ҳҭанхоит, ателехәаԥшрагьы акәым, иара асвиазҵәҟьа ателефон азы инмаҷугьы. Ҳара Тҟәарчалынтәи акәын асвиаз шҳамаз, уажәшьҭа хымшуп, ԥшьымшуп, ҩ-телевизорк ҳамоуп, ацифровойгь ҳамоуп, антеннатәгьы ҳамоуп. Иамкит, даара ҳгәаҟуеит. Хымш, ԥшьымш, ҵиҵ акагь ҳамбеит. Ҳара уи акәын ԥсҭазаарас иҳамаз, убри зымба ҳабла, ҳара Қәмарча ҳабла иаҵанакуа, алада сҩызцәа рахь сасуеит, анахь сасуеит. Ҳара ҳтәы конкретно Тҟәарчал акәын, антенна ақәыԥшылара Тҟәарчалынтәоуп ишаауа. Убрантә иҳамбеит. Гәылрыԥшь араион Каци қыҭаҿы акәзар, анхацәа ражәақәа рыла, хымз иреиҳауп аԥсуа телехәаԥшра днамырбоижьҭеи, зыӡбахә ҳамоу аналагатә рбагақәа роуп. Абри ашықәс ҿыц аныҳәа аныҟаз, хәыҷык ҳбеит бжьамш раҟара хар ҳамҭ, хәыҷык. Бзиа, абзиа зуҳәо иҟамызт, аха маҷк ҳбартә ҳаҟан. Уажәы иҟаӡам, ҳаиҳаҳауам, иҳабаӡом, арадио акӡом. Ҳа ҳқыҭа ахахьы наҟ аԥсуаа нхоит, ԥшьҩыкгьы, аха аԥсуа телехәаԥшра шыҟоугьы рыздырӡом. Ҳара ҳҽазаҳшәеит ишьақәгылаз апроблема аҭҵаара. Иҟалаз уиоуп, Тҟәарчалтәи ателерадио ефир мҩангага аҟынтәи асигнал назышьҭуа адатчик блит. Уи иахҟьаны ақыҭахь инеиуаз асигнал аанкылан, ауааԥсырагьы аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшыртә алшара рымамызт. Аха апроблема аӡбаразы аусурақәа хацыркын, аамҭала асигнал каналк аҟынтәи даҽа каналк ахь ииаган. Незамедлительно было сделано объявление, что вот люди, которые привязаны были к этому каналу шестому, где АГТРК вещается на тот участок, он временно был перекоммутирован на 23-й дециметровый. Просто надо было пультом поискать его, и люди, которые смотрели до этого на 23-м канале, ну, какую-то из программ российских, может быть, там они могли бы увидеть АГТРК. Вот такой сбой произошёл. Но то, что программа вообще отсутствует, такого не было. В общем, решили сразу же вот поменять каналы местами, а тот будет, ну, наверное, ждать своего времени, пока отремонтируется. Конечно, энергетики выполняют свою задачу, они тоже чьё-то требования выполняют, но сегодня или завтра у нас начнёт сыпаться всё. Оборудование там довольно, ну, не совсем оно новое, оно уже, ну, по второму кругу прошло, наверное, в общем-то, люди поддерживают. Ну, оно вот, видите, это первые ласточки, что вот начали вот наши передатчики из строя выходить. Аԥсны ателерадиомҩангагатә центрқәа реиҳабы Александр Леднев иҳәоит, ишьақәгылаз апроблема аԥыхразы аусурақәа шцоу, аха уи аамҭа шаҭаху. Иахьазы ауааԥсыра рхала аԥсуа телехәаԥшра узырбо аканал апульт рхы иархәаны ртелербагаҿы ирыԥшаар рылшоит. Гәылрыԥшь раион Каци қыҭа дазааҭгыло Леднев иҳәеит уи апроблема атәы шырзымдыруаз, аҭҵаара ишалаго. Именно нам сюда жалоб не было, руководству жалоб не было насчёт того района. Вот не могу я вам сказать. Может быть, придётся выехать, проанализировать ситуацию. Ну, будем думать, наверное, как разрешить вопрос. Аҟәатәи ателерадиомҩангагатә станциаҿы излаҳарҳәаз ала, Тҟәарчалтәи ателерадиомҩангагатә станциаҿы аусурақәа хдыркәшоит жәамш рыҩныҵҟа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.